paella. Es muy delicioso y muy fácil. Vamos a empezar. Necesitará una lechuga, una cebolla grande picado y uno chile dulce rojo picado, 3 ojos picados, 2 cucharadas de aceite de oliva, sal y pimiento, 1 taza de arroz blanco, una lata de caldo de pollo, una cucharadita de pimienta y azafrán. Aceitunas para servir. Una vez que tengas todo, podemos empezar a cocinar. Caliente 2 cucharadas de aceite de oliva en una olla en fuego medio. Sazone la pechuga con una mitad cucharadita de sal y pimiento. Cocine hasta la pechuga espolón y crujiente, cerca 6 a 8 minutos. Añade la cebolla y chile dulce rojo al olla. Cocine hasta suave para 6 a 8 minutos. Añade el ajo y pimienta. Cocina para 1 a 2 minutos. Revuelva en el arroz blanco y caldo de pollo y una matita de sal en la olla. All right, let's go. Come on, let's go. Shut it up. Shut it up. Ponga la pechuga encima de arroz y verduras. Tape y cocine para 25 y 30 minutos. Herva el caldo de pollo, entonces reduzca el fuego a fuego lento. Cocine tapo hasta el arroz es oferta y el caldo se ha evaporado. Serva con cebolletas frescas, aceitunas y azafrán picado encima. No olvide el parte mejor, a comer.